CCI-TL konkorda proposta lei sistema finanseira no konsidera proposta lei ne'e importante hodi dezenvolve ekonomia rai-laran. Komisaun C iha Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu finansas públika halo audiénsia públika hodi rona opiniaun husi CCI-TL no TANE Konsumidór kona-ba proposta lei númeru 22/6 segundu A, rejime jerál sistema finanseira no atividade bankária. Iha audiénsia ne'e parte sira hato'o sira-nia hanoin kona-ba importánsia husi lei ne'e atu regula no hametin sistema finanseira iha país ne'e. Hafoin audiénsia públika, Prezidente CCI-TL konkorda ho proposta lei sistema finanseira no konsidera proposta lei ne'e importante hodi dezenvolve ekonomia rai-laran. Ami hanoin primeiru, ami konkorda ho lei ne'e. CCI konkorda ho lei ne'e, ho rekomendasoens. Ne'ebé kritériu sira atu loke banku, montante mínimu hira. Ha'u labele ko'alia ne'e, tanba ita ko'alia kona-ba buat ida loke banku ida ou kompañia finanseira ida la hanesan ne'e. Tan ne'e mak ko'alia katak banku ida tenke rekizitus mínimu. Tanba ita rai ki'ikoan ida. Ita labele halo depois ema hotu loke banku iha ne'e. Tanba banku iha risku. Bainhira banku iha insolvénsia, ita problema impaktu ema barak. I sé mak sei asegura, Estadu mak sei asegura, Banku Sentrál mak sei entra em problemas, tan ne'e mak ita kuidadu tebes. Sé mak hakarak loke banku Timor, bele loke, mas ho rekizitus ne'ebé maka rigór uitoan. La'ós ema ida toma atu loke banku. Ita konsidera hanoin sira husi ita-nia maluk sira mai husi liur, internasionál sira, mas ita mós presiza haree ba ita-nia realidade iha Timor. Saida mak akontese loos ne'e. Portantu, buat ida, kompañia finanseira buat ida, nia iha osan karik, nia bele husu lisensa iha Banku Sentrál atu halo nia atividade finansiamentu de'it, fó empréstimu de'it, maibé nia la simu depózitu, la halo atividade bankária, i buat ida lisensa bankária buat seluk, portantu, nia simu depózitu, nia halo atividade bankária, fó empréstimu, ne'e buat seluk. Entaun, buat rua ke tenke fahe, ne'e? Ne'ebé ha'u hanoin katak ita ohin haree liu ba lisensiamentu ba atividade bankária, ita presiza kria, tau kondisoens mínimas ida ba depózitu. Depois rekizitu sira seluk ke ha'u hanoin ida-ne'e Banku Sentrál hatene di'ak liu. Maibé mós ita haree mós ba parte balu kona-ba preokupasoens ba atu loke Banku Nasionál Dezenvolvimentu. Ha'u hanoin buat ida importante tebes. Iha lei ne'e, kuandu bainhira lei ne'e entra em vigor, Banku Nasionál bele funsiona kedas. I ha'u konkorda, tanba ne'e nesesidade ida, tanba ita haree ita-nia mikro, pekenas i médias empresas iha problemas boot de finansiamentu. Liuliu ba sira ne'ebé mak iha indústria kazeira sira. Sira barak, señora sira ne'ebé ke iha produtu di'ak, maibé la iha sustentabilidade tanba la iha finansiamentu. No mós ba joven sira ne'ebé barak ke kriativu, inovasaun, halo produtu balu-balu, maibé la iha dalan ba hetan finansiamentu. Ida-ne'e ha'u hanoin katak importante tebes atu bele dudu ekonomia, liuliu ha'u dehan beibeik ekonomia baze ne'e, atu nune'e ekonomia sira lokál, ekonomia kazeira sira bele ajuda sustentabilidade ekonomia ita-nia país nian. Banku sira fó kréditu hela, ne'e rekizitu sira mak presiza hadi'a. Mas ha'u hanoin katak ami ohin mós ami fó ami-nia paresér, ita presiza rekizitu sira-ne'e. Nah, kala, i ha'u mós hatete be kona atu maluk emprezáriu sira mós tenke komporta hanesan emprezáriu sira, ne'e tenke kontabilidade organizada, auditada, tenke sasán organizadu, tanba ita labele moris be hanesan uluk, ne'e. Ita país ida independente ona, ita tama ona atu ba 24 anos restaurasaun independénsia, ita 25, 26 anos husik an, ita husik an ona husi invazór, ita agora tama iha país ida, ita bele dehan katak komesa la'o, ita hola parte iha ASEAN, WTO, CPLP, ita presiza organiza ita-nia laran. Entaun, ha'u hanoin katak sé mak sai emprezáriu, nia tenke hatene organiza. Husi ki'ik, médiu to'o boot. Ne'ebé ha'u hanoin katak lei sira-ne'e atu mai tau ita iha fatin atu servisu tuir sistema ne'ebé mak iha. Prezidente Komisaun C, Deputada Cedelizia Faria dos Santos hateten, CCI-TL no TANE Konsumidór konkorda ho proposta lei ne'e, no Komisaun C kontinua rekolla kontribuisaun husi parte relevante sira, hodi garante katak lei ne'e bele responde ba nesesidade setór finanseira no proteje interese públiku. Di'ak, parte loraik, kontinua Komisaun C halo audiénsia kona-ba lei sistema finansa no bankária nian. Ami ohin halo ho ita-nia prezidente CCI-TL, nia mai ho ninia komitiva, depois halo mós ho Asosiasaun TANE Konsumidores. Em prinsípiu, ha'u hakarak hatete katak parte rua ne'e konkorda tebetebes ho proposta de lei ida ne'ebé maka atu ko'alia kona-ba lei ida bankária nian, maibé ho rezerva balu. Husi TANE Konsumidores, klaru, sira preokupa liu mak ho ita ninia konsumidores sira ninia direitu wainhira lei ne'e entrada em vigor. Tanba sira konsidera katak iha banku barak, to'o agora mós sira seidauk fó informasaun klaru kona-ba ita-nia kliente sira, ema balu rai iha osan iha banku, kadavez presiza hetan lalais informasaun kona-ba sira-nia direitu sira-ne'e, banku sei iha difikuldade, entaun ida-ne'e sira-nia preokupasaun, sira mós hatete katak iha banku balu viola fali konsumidór sira-nia direitu, hanesan ha'u hakarak taka ha'u-nia banku, ha'u tenke iha 10 dólar, tenke tau iha ne'ebá, 20 dólar tau iha ne'e, se ha'u hakarak foti uitoan ha'u-nia osan, ha'u iha direitu. Entaun, tane aas haree liu mak ba direitu konsumidores nian, maibé husi ita-nia prezidente CCI-TL, ha'u hanoin sira-nia rekomendasaun barak lubuk ida ke tuir ami kapás tebetebes tanba CCI-TL, ita dehan katak aban-bainrua lei ne'e entrada em vigor, sira mak hanesan reprezenta emprezáriu sira, sira mós sai hanesan implementadór, sira-nia preokupasaun mós kona-ba kritéria ne'ebé mak todan iha kréditu, tanba orsida maka lei ne'e entrada em vigor, sei difikuldade mós ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak hakarak kréditu, ne'e mós sira preokupa, maibé sira-nia hanoin di'ak ida sira ladún hanesan Banku Mundiál ohin daudaun hakerek katak 25 milhões ba banku ida loke nia banku iha ne'e, tuir internasionál dehan ne'e boot liu, maibé tuir ita-nia prezidente CCI-TL, hanesan ema timoroan, nia dehan katak ne'e tuir loos ki'ik liu ona. Tanba timoroan, ema husi estranjeiru atu mai loke banku iha ne'e, ita tenke fó kritéria mós todan uitoan ba sira. Se lae mai loke banku komérsiu barbarak, depois ladún konsidera ba fó kréditu ba ita timoroan sira. Entaun, ne'e mak ha'u hanoin ha'u mós konkorda ho prezidente CCI-TL ninia hanoin, ema timoroan. Preokupasaun barak mak sira sei ko'alia, se lei ne'e entrada em vigor, ita presiza halo formasaun mós, halo sosializasaun ba ita-nia ema sira. Sira mós konkorda loos ho atu harii Banku Nasionál, Banku Dezenvolvimentu Nasionál, tanba ita-boot sira hatene durante ne'e sira mós preokupa kona-ba banku komérsiu sira-ne'e mak ladún fó kréditu ba ita-nia maluk timoroan sira, i ho Banku Dezenvolvimentu ne'e ita-nia banku rasik, kritéria ne'e mós sei kmaan ba ita-nia maluk timoroan sira. Entaun, ha'u hanoin sira-nia hanoin ne'e di'ak tebes, sira mós husu ba ami katak labele rona iha ne'e de'it, maibé tenke tau mós iha ami-nia relatóriu, tau mós konsiderasaun ba karik ami tama iha jeneralidade no espesialidade iha aprovasaun ba lei bankária ne'e rasik. Rekorda katak governu liuhusi Konsellu Ministru aprova ona proposta rejime jerál ba sistema finanseira no atividade bankária iha loron 4 fulan Juñu tinan 2025. Proposta lei ne'e ho objetivu atu moderniza no hametin kuadru legál sistema finanseira nasionál ho énfaze ba atividade bankária no substitui rejime ne'ebé daudaun vigora. Simão Ximenes, Luciano Amaral, GMN.